pini nanglitum aphan isi ning karong abirta nanglitum aphan nangche-share pusi neli asapso video neli selam ik chomlo. Neli mena aphan ni thangta chipindak mo ave. Neli along thangta ave. Neli along kedo ke nanglitum ahirjume, nanglitum akanghon, nanglitum ajinso. Laso ajoine pensi neli sitame non ajat asai sitame neli klempon. Kardom kadokave solangdo rat do-an aphan sitame neli ahin pen nanglitum aphan pini ingdeng 68 Bharat Jokvan arni, mate Independence Day arni amen pen nanglitum aphan ning aklong ning thir-et pen nanglitum aphan kardom nangpajirlo, kardom. Lapen pini nanglitum aphan isi ning karong abirta nanglitum aphan nangche-share pusi neli asapso video neli selam ik chomlo. Lasi nanglitum ta chini tahai po, mene kedamtang arni neli inut abongso, ilitum abongso aphan neli selangji, mate ilitum kadokave cherap pen asoso aphan apran pajok nangji, ilitum kabor-i pen ajok neli laso video kabonai pen ongdung atum abangke penang an share lo, penang an comment nangpidunlo, lapen likes kadokave ta dopiklo, lapen neliphan personally phone nangke-call pen advice nangpidun ta dopiklo, lapen nangcherap nangchetudun sitame hala neli account number kepi ta do, lapen hadak QR code neli video along sitame neli pipon do. Laso along pen ongdung atum abangke ketheklong pen ajok ning keme pikpik abangphu atum, abangphi atum, ilitum amuso aphan kachinghon pen, so akesung pen jok nangji pu kamatha atum anke alangliphan komane ke 50, komane ke 100, komane ke 1000, lapuson kipi aphai dopiklo, lapen pini an abangke 5,000 ra chitim anke longponlo. Labangke kadokave nanglitum nangkachinghondun, nanglitum kachijinso-dun, emena Karbi dele laso along tangka nangpidun lapu kali. Monit pu atum an, kaprek kaprek akhei atum an sitame asap asap sitame contribution nangpidun do. Laso pen ajok neli tame ning arongpiklo, lake nanglitum neliphan nangkachijinso-dun, lapen hala ilitum abongso aphan nangkajinso-dun pen ajoksi nanglitum sitame sap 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 sitame contribution dunlo. Lasi non abangke ako isi birta keme pini an abangke kelongthu arni abangke ongdung atum a-NGOs atum pen lapen ladak Kohora malom alam a-resort atum pen lapen inut banghini social organization lapen inut banghini social workers lapen dak netum donrap atum sitame komane 100, 200 lapu chirung pen netum sitame un anke cherapdunpo lapen cherapdunbomlo. Lason thakthaksi komane NGOs atum sitame mane lason arlengthe atum sitame itum Karbi Anglong arlengthe atum sitame akerap abangke sap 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 pajir dambomlo. Lasi hala kerap pajir atum aphan abangke neli amen ta enponpelo, sitame asapso sitame kerap pajirponlo. Lapen pini an ning karong nei abirta kelongthu abangke pini an abangke inut amonit ning keme nei abangphu pini abangke a-oso ahem along nanghumrisi se kelangji aphan ko-ansi khoros nangji ma ta ne dolo pu kachechak abangphu pini anke nanglelo don atum, lake itum kadokave ta ning arong nangji. Athe kopi apotlo pute lake neli inut kabor-i pen lapuson pini la-an angdeng nangkali lapu kalilo. Lake nanglitum nangkacherapdun, nanglitum ke-share ajoine, nanglitum comment ketok ajoine, nanglitum neliphan ardi nangkepi asonthotsi neli sitame anu kaprek kaprek along chingki chethan pen neli sitame ardi dolo. Lapen nanglitum komane 100, 100, 200, 500 lapuson ba 1000 lapuson nangkadonate-dun pen ajoksi kadokave ilitum chingrum rap pensi ladak kesoso aphan keso jok nangji pu amen pen ilitum ardi ke-en, ardi kachipi atum anke anuttin sitame ning arong nangji. Lapen anuttin sitame ilitum methang aphan proud abang feel nangji. Labangke ning arong meme abirta lo. Lasi laso oso aphan non prapjin pen family atum pen tame pini chingki longlo, chethan longlo. Lasi kevangji arni la Friday, Saturday, Sunday, la nithom angbong laso oso aphan Diphu Medical Hospital, kali pulotangte Guwahati Medical College along an keponji aphan sitame ning theklong abangphu pini an abangke chechak pon tanglo don atum. Labangke neli methang aphan chipindak dam ave, lake nanglitum neliphan ardi nangkepi lapen halaso itum abongso aphan keso jok nangji pu laso amen pensi neliphan ta ardi nangkepi. Lapen itum abongso jok nangji pu neli kabor-ilo kot nanglitum neliphan nangkacherapdun pen ajoksi pini lapu an angdeng ilitum nangle. Labangke ning arong meme alam lo. Lasi hula ning kemenei abangphu aphan ke neli non mat paklangklelang. Halaso arleng, halaso amonit aphan neli paklangji abangke mo laso oso aphan itum hospital along kepon lapen hadaksi langbom lapen keme ko-an ma, halaso ahut ansi neli laso abangphu aphan ke paklang ponji. Lasi nanglitum kadokave sitame ne ahin pen, ning aklong pen kadokave sitame nangkacherapdun atum an lapen ardi nangkepidun atum aphan an sitame lapen la neli video nangkelang atum aphan an sitame ning aklong ning thir-et pen nanglitum aphan tame nangchoro parpiklo, ning arongpiklo. Lasi lason thakthaksi arnivang sitame nanglitum nang support dunbomnon, nanglitum nangcherapdunbomnon, neliphan sitame bidi sore nangpidunbomnon. Lason thakthak ilitum chingki longverji aphan, chethan longverji aphan lapen ansose ilitum Karbi angbong mate Karbi Anglong angkang along sitame komane keso un-e, kesung keboi lapuson ke ilitum la khadamsi un-edet tahaiji mene. Sitame neli sitame un-an ke kerapji aphan, un-an ke kesung pen kepajokji aphan ke neli sitame arjappo. Neli karjaplo kot, neli kabor-ilo kot, nanglitum sitame nangcherapdunpo pusi neli tame ning thelo. Neli mena aphan neli thangta chipindak mo ave, neli along thangta ave. Neli along kedo ke nanglitum ahirjume, nanglitum akanghon, nanglitum ajinso. Laso ajoine pensi neli sitame non ajat asai sitame neli klempo. Lasi kejutsi pini abangke Independent Day lo. Laso apotsi ilitum abongso jasemet Rumoni Terangpi sitame Independent Day arnisi hala inut abangphu, mesen abangphu ta kachechak kanglo, lasi neli ta ningthe abangke laso kesung pen itum abongso tame jokpo. Athe pini ke Independent Day mati di, Independent Day ilitum ta kejok van arni apotsi la itum abongso sitame laso keso pen kejokpo pusi neli tame ningthelo. Lasi kadokave sitame mo adunthu laso oso aphan hospital kepon hadak doctor atum pen chingki chethansi langbom ahut a-video sitame neli nanglitum aphan nangpaklang ponji. Tangte pini abangke lapu-an le chingki chonnang. Kadokave aphan sitame dome thakme, kurvangthu, Karbi tangte Karbi, Karbi chinghon pathenang. Lasi kadokave aphan tame Happy Independence Day. Kardom.